खुलुमबाय काजतनो ताखुकते बुकसं हाइन हाइन नरक बाय खाइने राम कक सना बागै फाइजाका ताखुकते बुकसं ककाइची ताखुकते बुकसं ताबुकनो kaham breaking news sopai tongbaika buba garano haina hai bitisuk namjagoi tongka Amit Shah song haina hai dongphika buba garano Delhi darbaro Home Minister Baratha gotoni Amit Shah bai buba garano ringjak tei Home Minister ni dagi Mumbai no Tripura ni tabuk je busango 14th October bo haino hai kaisa program munai khumlungo abo Tripura ni Tripura saro businani Delhi ni sarkar rok nukna ni bagoino o meeting rok ngitongo haike takute buksong belai no positive kok rok khonai tongo phainai lok sabani sikang no get our Tripuraland manui manu obo hai kaisa kok toma kaham positive sopai tong phaika haike takbo song kisa khalok di dojorani buba gara kaisa Tripura sani thangi thangnani lama khai kelangnai kok rijak buba gara haike sungbu poitu chawo tabuk je kok toma sopai tong 2024 lok sabani sikang no get our Tripuraland manchinai obo hai kaisa kok toma bising ni khobor kaisa secret babe phai tongkha hage takokte buksong norok buba garan logiri di ang norong aponi bagaino o kok tongmano khonawoi norong ni thani o kok tongmano pusuk dina ni bagoi ang norong thani nokjana nam phaika te buba garan logiri di te support khai tong di buba garan te hamjamung di buba gara thuinai haipano Tripura sono ya kaira Tripura sono hamkrai ri klongnai tagbo buba garano bol buji tongnai rok ang kubangma neta leaders of tagbo buba garano kha koyoi buba garano support khaiya hin tongnai rongno ang bon sanamu sungo jorano kai sijangnai norong ni bagoi bo dairi o suito nijak sabo buba hai media bu sango kok saitong sabo dofani bagoi samong kaham khaitong masa to sak bukhuk jok kais khoroksa ang mung salia top leader ni wanchogo sijak nukjak ni wanchogoi tabuk dofani kok kai salia dofani boromose sokomarna ni dofa bai dofa wala nani sal paike buba garana attack khai dehinoi bini warriors rongno bini mane logi tongnai Canggu bogorong na dagi tong sibu haimel sadi borok biang CPM ni rang na hari se Tripura sana wala ina ni chai togoi tongo kuti rang na hari chai tongo buba garna bhai ka sil chawoi kobama media bini media rok tong na bini media rong saklai tongo oba hai ka sadi oba hai ka sai bono bodnam khadi kok pirdi rok oba hai nananta kok sai tongo hage badi dibin ko rona so sali angkai boro airno neta hani wan sugya murkho neta aba hairomno neta hani tama chubai takte bukchong buba garanu nu paithak buba garanu phegoi kelangnai abo poito tongo ang tenorok logiri tongdi ang ta ei je kaisa kono politics leader biya ang ei je text Tripura sa hisaboi ang norno kaisa message rohoro buba gara kubu no norno phegoknai ang sungjo todon phegoknai kaisa hamkrai phainai o 2000 lok sabani bisingo bobo gara tabuk Tripura sani bithi je matrono Sudhir Bomon u sigango kaisa meeting sobawo Tripura mothani supremo buba garno kobokha o news viral ungthaka o viral ni bisingtoi Sudhir Bomon songbai Congress songbai CPM khai milioi duita lok sabao no sekjanai kirjakha Amit Shah o Amit Shah tabuk BJP ni Home Minister no Saiman Able Kendro tongnai bo Saiman thangoi tabuk Tripura duita Lok Sabha ma thatok ma tangyang tongkha BJP rok oboni bagoi tabuk bithi nang sugoi tongkha pelai kai চাউই থাকা আদিনো সুদীপ রায় বর্মন বুবা কারণ কপক মানি তুই খাইনো অ ভাইরাল মান ভিডিও তাবো
bithi nang sugui tongka buba gara tabo getar tiperland je jaga panu nang sinai aboni bagani tiprasar buba gara buba hege samung khai at least kisa logiri di kisa khalok bai di kisa misa chaya rong mani no norok na garei haina hai hami thangpi di kisa logiri di logi tong di buba gara support khai di hamjak di ke buno hamnani hamya sanani ya 10 no hamya sanani ya sini man tadi sungsan lainani bahai ke sanani sungapa buba gara ne bisung ti surai nokha hage tahok te buk song ang to besi kok bu sana runya norong thane hainu ani je babi mani wan sung mani ti khai thain thai dam share khai beka ani chamani rok to kai norok ya sagai share khai dio video no share khai di tai sai rok sama to kai na ka di please koma khai di o video no asabai nang motak sino hambai khulum bai kha